Кода финнэнь-угрань литературась эри течи? Теде кортасть Ханты-Мансийск ошсо ютавтозь весероссиянь конференциясо, ков тердезель Мордовиясто делегацияськак. Эсь ёрокчист ды содамочист пачтясть раськень кельсэ произведениятнень ютавтыцятне, шкинемаст марто содавтсть сёрмадыцятне, неень шкань литературасонть топавкстнэнь ды стакачитнень лангсо арсесть содыйтне. Инжетнень ютксо ульнесь Юрий Антонов, Огарев лемсэ МГУ-нь финнэнь-угрань филологиянь кафедрань прявтось. Минь вастовинек Юрий Григорьевичень марто ды аноктано пачтямс покшчинь цётамотнеде покш кортамосо. Шумбратадо, Юрий Григорьевич! Истямо покш конференция алтазь финнэнь-угрань литературантень юты Ханты-Мансийск ошсо. Васенцеде сон пурнась содыйть, сёрмадыцят, ютавтыцят минек масторонь ламо ужинетнестэ ды сонзэ томбальдеяк. Пачтядо, кие ульнесь тосо Мордовиянть пельде. Ханты-Мансийскойсэ аволь пек умок ютась конференция, конань лемезэ ульнесь сёрмадеень конференция. Тов сакшность весе Россиянь финно-угрань раськень мердяны ломать, тос ульнесть и сёрмадейть, тос ульнесть и ученойть, конатне ванныть сынст шкинемаст. Мордовиясто минь ульнинек нилененек, ульнинь мон, ульнесь Александра Михайловна Каторова, ульнесь Елена Николаевна Ломшина и Татьяна Макшанова. Кодамо путовкс аштесь Мордовиянь делегациянть икеле? Путовкстнэ ульнесть кодат ёвтнемс неень шкань минек литературадонть, кода сон эри, кодат сонзэ улить изнявксонзо, кодат сонзэ улить башка ёнксонзо. Вот теде минь и ёвтнинек весе лиятненень, кить ульнесть те конференциясонть. Юрий Григорьевич, пачтядо, кода тосо мольсь важодемась? Важодемась ютась, кода мердян, кода и свал. Васня ульнесь пленарной промкс, косо мердян кортасть покш ломатне. Югрань губернаторось ёвтась паро валт сеть ломатненень, кить састь те конференциянтень. А истя же пленарной заседаниясонть ульнесть теезь доклад сеть литературатнень, финно-угро литературатнень коряс, конатне эрить минек Россиясо. А мейле важодемась ютась зярыя секциява, косо кортамось мольсь и литературадо, косо мольсь кортамось и од сёрмадейтнеде, косо мольсь кортамось мердяно и ютавтомадонть. Мезе конференциясо улицятне кармасть содамо минек эрзя-мокшонь литературадонть, кода сон эри течи? Ну, мезе кармасть содамо? Мон теинь пленарной заседаниясо доклад, косо ёвтнине, кода неень шкасто эри минек литературась. Конечно, кортамось мольсь тосо и поэзиядо, ёвтынь, кодат неень шкане улить сёрмадыцят, кодат сынст улить изнявксост, кодат мотивт, темаст, темат улить сынст лирикасост. Нам мольсь кортамось и прозадо, прозань и вишка жанратнеде ёвтнемадонть, и повестенть, ну и нам мердяны прозань всех типов жанрадонть, романдонть как. Тоже ёвтнинь, кодат неень шкань минек литературасонть улить ёвтнемат, улить повесть, улить романт, кодат сынст истя же тематикаст, кода неень шкань сёрмадейтне панжить эрямонть, кодат сайнить мердяно художественной ёнкс, чтобы седе домкасто, седе келейстэ невтемс неень шкань эрямонть и аволь ансяк неень шкань эрямонть, истя жо историянтькак, секс мекс минек ламот романтнэсэ невтеви историясь. Ёвтынь истя жо зярыя валт неень шкань драматургиядонть. Ёвтынь, кодат тосо улить пьесат, кодат те пьесатнень конфликтэст, кода драматургтнэ панжить те конфликттнэнь. Теке марто тешкстасынек, тынь важодядо студенттнэнь марто, пачтядо неень шкане минек Мордовиянь государственной университетсэ улить тештинеть, конатне поладсызь раськень литературанть, сонзэ ули вандынь чизэ. Минек факультетэсь те мердян истямо тарка, косо свал тонавтнить студент, конатнень ули покш мелест сёрмадомс тиринь кельсэ. И истят студенты течияк улить. Ну, паряк сынст эйстэ аволь пек ламо, но ялатеке улить студент, конатне путыть покш мель сёрмадомс тиринь кельсэ. Покш сюкпря. Ды одов велявтано конференциянтень, кода минь содатано, тосо ульнесть пек ламо сёрмадыцят, ютавтыцят, содыть финнэнь-угрань эрьва кодамо мастортнэстэ, регионтнэстэ. Пачтядо, кодат мельть арсемат тынк кадовсть неть вастовоматнень мейле? Истят вастовоматне нам пек лездыть, лездыть мейсэ. Вейс пурнавить ломать, конатне сёрмадыть, сёрмадейтне, да. Сынь эсь юткова кортыть, кодат-бути од мельть, од превть неть кортамотнестэ саить. Истя же тосо вастовить и сеть ломатне, конатне ванныть литературанть, ученойтне. Сынь истя же зярдо вастовить, мердяно, сыть кодамо-бути вейке мельс, кода седе тов ванномс тиринь литературатнень. Ну и ютавтыцятнеяк, зярдо пурнавить вейс, нам сынь те вейсэнь тевсэнть муить кодат-бути паро ёнкст. Юрий Григорьевич, а тынь тосо тешкстыде эсенк туртов кодамо раськень литературатнень эйстэ? Паряк, конатасяк седе виев, седе ламо сёрмадыцят тосо улить? Истя меремс кода, кона седе вадря, кона седе берянь, кона седе икеле, кона седе удало, нам истя паряк а эрсияк. Эрьва литературанть улить эсензэ мердяно башка ёнксонзо, улить эсензэ изнявксонзо, и эрьва литературась, финнэнь-угрань эрьва литературась, сон мазый эсь ладсо. Ну, саемс вишка литературатнень, да, сынь мейсэ вадрят. Сынст эйсэ пек парсте невтеви мердяно фольклоронь юрось. Саемс седе покш литературатнень, ну, сынь седе сюпавт жанрань, темань коряс. Но ялатеке весе неть литературатне сынь эсь ладсо вадрят и эсь ладсо сюпавт. А кодамо лувсо течи эри финнэнь-угрань литературась, кодамо стакачи марто вастови? Литературась а явови эрямонть эйстэ, литературась невти эрямонть эйсэ. Кодат улить стакачить неень шкань эрямосонть, теке же стакачитне улить литературасонтькак. Нам неень шкань сёрмадейтненень аволь шожда сень коряс, што пек ламо вий эряви путомс и сёрмадомантень, и мели истямо жо ламо вий эряви путомс, чтобы те сёрмадомась лисевель печатьс. И, Юрий Григорьевич, кодамо мель марто тынь сыде конференциястонть, мезе эсенк туртов саиде? Мезе лангсо паряк карматадо важодеме те покшчиденть мейле? Мезе саинь мон те конференциястонть? Нам эрьва конференциясь максы пек паро сеньсэ, сонзэ парозо сеньсэ, што неть конференциятнестэ эрьва ученоесь саи кодат-бути од невтевкст, конатненень сон мели карми бажамо. Тосо ульнесть вастовомат сеть коллегатне марто, конатне марто мон зярдо эзинь вастово, да? Нам сеть вастовоматнеде мельга появить кодат-бути од мельть, од арсемат, конатнень мон паряк и топавсынь. Юрий Григорьевич, покш сюкпря мельстэть ёвтнеманть кис. Сюкпря ёвтамс минек телевидениянтеньгак, секс мекс сон а юты истят тевтнень вакска. Покш сюкпря.